belai kino kha khamani sini Kogrok Media Forum ni khoroksa adong Kanchanpur ni khoroksa susuk kok toma thumnai cinta kuromen bini nukungni borok no jeng salkabangwa salisiguno sak khamia biaba obahai asumsa ngana mia bo koksai tongo tini bo koksai tongo asumsa oxygen level komung thawani bagi langma sasolang jaka bini bagi jeng all triba Kogrok Media Forum kha khamjak tai obahai jora hamia jorawo ba tam huni kok sasinai tobe bini belai kheno sung to agin sibin semen tongo bisi balogya ko bukayung tija zamani abani yagolo haino hai bini nukungni nok di borok bo thangjao ka tabok bosa class 9 ni pori tongo chini koktoma thunerok ni langmao ahaino se chini kono security kre na kono beton kaham mama jorao nok di borok no seven security rana ni bagai jeman sak sai to jaka cinta kuromen bil logyo sung tongo humbano serokom saijo khaimanya sung wasa motara ya ko plus chin Kogrok Media rok ni obostha to galai no sugya abno buya sana no bo saibo sugo mai to phano omahai tangthung omahai lukro bonani ning thung kinango tai chini je kok thumnai rok ni lukungo kaham treng jasingman sak tonglai tongnani abro diai jao tomthung kaito rokbo tai takuk romen ni nukungo bahino kaito naiklaitung ishor naiklaitung jate khakchangma manai tabuk chini bukuk onitariang gonibo kola khakchangma manthung asunu pokma sajabo omahai jora hamiao asunu situng